Salam Zami, bertemu bersama saya Rizky di lesson 7 yaitu Dong Lebang. Ketika di bank, percakapan apa saja yang bisa kita dengarkan atau bisa kita sebutkan? Langsung saja kepada contohnya sebagai berikut. Dong Lebang. Contoh kalimat pertama adalah saya ingin membuka rekening. Ini biasanya kita berikan kalimat ini atau perkataan ini atau ungkapan ini kepada petugas bank. Dalam bahasa Perancisnya, je voudrais ouvrir un compte. Contoh kalimat kedua, ini paspor saya. Voici mon passeport. Ini alamat saya. Et voici mon adresse. Saya ingin menyetor uang ke rekening saya. Je voudrais déposer de l'argent sur mon compte. Saya ingin menarik uang dari rekening saya. Je voudrais retirer de l'argent de mon compte. Saya ingin mencetak rekening koran saya. Je voudrais recevoir mon relevé de compte. Saya ingin menguangkan cek perjalanan. Je voudrais toucher un chèque voyage. Seberapa besar iurannya? Combien s'élève la commission? Di mana saya harus menandatanganinya? Où dois-je signer? Oke, selanjutnya. Saya sedang menunggu kiriman dari Jerman. Jatong ang virmong d'Allemagne. Ini nomor rekening saya. Voici mon numéro de compte. Apakah uangnya sudah datang? Est-ce que l'argent est disponible? Saya ingin menukar uang ini. Je voudrais songer cette somme. Saya membutuhkan dolar Amerika Serikat. J'ai besoin de dollars américains. Tolong berikan saya lembaran uang kecil. Donnez-moi des petites coupures, s'il vous plaît. Apakah di sini ada mesin ATM? Y a-t-il ici un distributeur automatique de billets? Berapa jumlah uang yang dapat ditarik? Quel montant est-il possible de retirer? Kartu kredit mana yang dapat dipergunakan? Quelles sont les cartes de crédit qu'on peut utiliser? Oke teman-teman, sekian untuk lesson kali ini. Tetap semangat agar kalian bisa mengingat kosakata yang telah saya berikan dan mempraktikkannya dalam sebuah tulisan atau mengungkapkannya dalam percakapan sehari-hari. Terima kasih. Bon courage.